Сэмэн Тумат Суор Сылаас хааннаах хороонугар хорхойор, уйатыгар кирийэр киһи барахсан отун-маһын тиэнэ-тиэнэ дьиэтигэр-уотугар бүгэр мутук тостор бытархан тымныытын аар тумана аан дойдуну хам ылардыы ыга кууһан турдаҕына, арай суор муҥнаах кырыанан бүрүллэн күтүр тымныыны түөһүнэн тоҕо солоон «Кук-хак, кук-хак» диэн кыланан эрэрдии хатан бэйэлээхтик саҥара-саҥара аа-дьуо сапсынан көтөн эрэрин көрдөхпүнэ олус диэн үөрэбин. Уруу-хаан эйгэҕэр олох утарсар, тыыннаах хаалар иһин уостубат охсуһуута, уҕараабат мөккүөрэ баарыттан дуоһуйа саныыбын. Суор көтөрү ити иһин бэл диэтэр ытыктыахпын баҕаран кэлэбин. Суор туһахтаах куобаҕы сиэбэтэ буоллар, онуоха аһары иҥсэлээҕин оботтоон көрдөрбөтөҕө буоллар, дьиҥэр, туох даҕаны куһаҕана суох буолуохтаах этэ. Ону баара бэлэмҥэ аһары хараҥаран үөҕүллүүгэ, сэмэҕэ-суҥкаҕа түбэһэн эрээхтээтэҕэ. Ардыгар булчуттары буулуур диэн эмиэ кэпсииллэр. Оччоҕуна ол дьон эстэн-быстан, дэҥҥэ-оһолго түбэһэн өлөллөр, сүтэллэр дииллэр. Киһи барахсан эрэйгэ-кыһалҕаҕа түбэстэр эрэ, онно быа-туһах буолбут бары түгэни өйүгэр сүүстэ бэрийэн көрүөөччү. Дьиҥин ылан эттэххэ, айылҕа сокуонун, кини майгытын-сигилитин киммит ситэри билиэ, өйдүө буоллаҕай? Саллар сааһын үллэр үйэтин тухары булчут дьон охторбут кыылларын иһиттэн-үөһүттэн бэриһиннэрэн, Кыһалҕалаах кэмнэри мүччү-хаччы түспүт суор муҥнаах, айылҕаттан айдарыылаах көтөр буолан, кимнээҕэр даҕаны эрдэ алдьархай, өлүү-быстыы кэлэн иһэрин көхсүн хаанынан сэрэйэн, онтон олус диэн санаарҕаан уйадыйан, булчут дьонун ыырдарыттан арахпата буолаарай? Суор икки, киһи икки ити туһугар үйэлээх саастарыгар өйдөспөттөр. Суор муҥнаах аҥаардастыы балыллар быатыгар хас эргиир, тоҕой аайытын баар буолан иһэриттэн кырдьыга булчут саха этэ тардар, куйаҕата күүрэр. Куһаҕаҥҥа көстөр, туохха эмэ түбэһээри гыннаҕым, ону биттэнэр дии саныыр. Ол иһин арахпат диир санаатыттан куттала улаатар. Санаатын аралдьытынаары суор көтөрү үтүрүйэ үтүрүйээри кулуһун оттунар. Алгыс этэн аһын үрдүттэн кутан туран үрдүк айыылартан суостаах кутталы халбаратылларыгар көрдөһөн үҥэр сүктэр. Ол даҕаны көмөлөспөт, суор көтөр арахпатаҕын курдук арахпат. Тоҕо оннуга буолуой? Саха киһитэ түүрүн бүтүн тойоннуур идэлээх, ол аата ырыҥалаан, олоҕор-дьаһаҕар чугаһатан, инники күнүн-дьылын кытта бу түүлэ дуу, битэ дуу туох сибээстээх буолуохтааҕын туһунан эргитэ-урбата элбэҕи саныыр. Мин эмиэ өбүгэм ити сиэрин-туомун тутуһан суор көтөр туһунан манныгы тойоннуубун. Эппиппит курдук суор булчуттар ыырдарын өрүүтүн хараҥын далыгар тутар. Туһахтаах куобахтарыттан, охторбут бултарын иһиттэн-үөһүттэн бэриһиннэрэр, кинилэрдиин кэргэннэһэн хаалар. Ити майгыта суор көтөрү дьиҥэр олус диэн эрэйдиир. Булчуттары өрүүтүн көһүтэр, сыа хаары тэлэн үрэхтэр төбөлөрүн өҥөйдөллөр эрэ кинилэри биир бастакынан суор көстөн «Ку-кок» диэн эҕэрдэлэһэн ааһар. Ол күндүтүк көрөр булчут дьонун олохторугар-дьаһахтарыгар бөрүкүтэ суох уларыйыы тахсарын билбит, сэрэйбит суор көтөр муҥнаах хайдах эмэ гынан бу үтүө майгылаах-сигилилээх булчут дьоҥҥо махтаныан, үтүөлэрин-өҥөлөрүн өйдүүрүн биллэриэн баҕарара ама баа буоллаҕай. Ону барытын киһилии тылынан кэпсиир кыаҕа суох суор муҥнаах хайа күн арахсыахтарыгар диэри булчут дьону батыһан эрээхтээтэҕэ дии. Уйа-хайа бырастыылаһар майгыта ситэ өйдөммөт бэйэккэтэ дуу диэн тойоннуу саныыбын. Айылҕа көтөрө майгылаах, сигилилээх, өйдөөх. Айылҕа айар сокуона кини бэйэлээх модьуйуута оннооҕор кытаанах буоллаҕа эбээт. Ол сүдү тардыстыы биир тыыннаах тымыра, кырбый кынаттааҕа суор көтөр тиһэҕэр тиийэ бэриниилээҕин өйдүүр кэммит ама кэлбэтэ дуо? 21 үйэ кирбиигэр үктэммит саха киһитэ. Сахалар баҕардар ону хайа эмэ өттүнэн өйдүүр курдук эрээри, тылларыгар батаран этиэхтэрин аньыыргыыр бэйэлэрэ дуу. Кинилэр эттэригэр-хааннарыгар өбүгэ саҕаттан олохсуйбут иҥмит билгэлээһиннэр сиэр-туом өйдөрүн-санааларын баайа сылдьара, онуоха эбии айылҕа бүтэй күүһүгэр сүгүрүйэ үөрэммиттэрэ, барыны бары тыыннааҕымсыта майгылаан-сигилилээн, эттээн-хааннаан өйдүү үөрэммит үөрүйэхтэрэ суор муҥнаах туһунан санааларын аһаҕастык этэллэрин көҥүллээбэт бэйэккэтэ дуу. Саха киһитэ суор көтөрү битигэр-билгэтигэр араас суол үөрүйэхтэригэр киллэрбитэ, барытын үмүрү тутан көрдөххө балай да элбэх эбит. Олортон билиһиннэрдэххэ манныктар бааллар. Уол оҕо төрөөтөҕүнэ суор үөрэр, диир саха киһитэ. Кырдьык, инньэ диир буоллаҕына дьэ тоҕо ол уол оҕо ситэн-хотон улуу булчут аатын ылан күн сириттэн күрэнэрэ тиийэн кэллэҕинэ суор көтөр санаарҕаабат, кинилиин тиһэҕэр тиийэ бырастыылаһар бырааба суох буолуохтааҕый? Ылбычча киһи кыаҕар баппат үлэлээх, хамнастаах, таһыччы сабырыйтарар бүгүрү киһитин көрүстэҕинэ дьон суор хараҕа харахтаммыт киһи диир сөҕөн Кырдьык, ол бүгүрү саха тыҥ хатыыта туран от тиэйэ барар эбэтэр үс туман түһүөр диэри охсор ходуһатыттан тахсыбат отчут эмиэ баар буолааччы. Оннук бүгүрү киһи төһөҕө утуйан туран эрэрэ биллээччитэ суох. Үлэтигэр барбыта, бүтэрбитэ-оһорбута, кыайбыта-хоппута эрэ баар буолар. Ити үтүө сыанабылы кини суор курдук эрдэһитинэн ситиһэр. Бултуу-алтыы барыан иннинэ булчут киһи быһаҕа биитинэн өрө сытарын көрдөҕүнэ санаата эгди буолар. Кини ыырыгар тиийэн иччилээх бэйэлээхтик суор чаҥырҕаан аастаҕына сэргэхсийэ түһэр, суору кэтэһэр. Суор сис тыа дуу, симилэ хойуур дуу, үрэх баһын диэки дуу талбаара элиэтээн алы бэлиэтик эргийэ көттөҕүнэ, булчут киһи тайах ханан турарын чопчу сабаҕалыыр кыахтанар. Суор обургу ити курдук ыйан биэрэн, буур тайах бэрдин бултатар. Бэйэтэ даҕаны искэ-үөскэ тиксэр. Суор икки булчут икки бу кэмҥэ тэҥинэн үөрэллэр-көтөллөр. Сорох булчут уолаттар суор обургу ала бэлиэтик эргийэ көппүт тайаҕа абылаппыт курдук туран биэрэрин, оннукка түбэстэхтэринэ турбутунан хааман киирэн бултуулларын туһунан кэпсээччилэр. Итинэн ситимнээн Суор обургуга айылҕаттан этитиилээх гипноз баар эбитэ буоллаҕа дуу дии саныыбын эбээт арыт-ардыгар. Айылҕа көтөрүгэр сүүрэригэр итиниэхэ майгынныыр өрүттэр баар буоллахтара. Оччотугар суор көтөргө эрэ итинник дьикти кыах айылҕаттан айдарыллан тоҕо бэриллиэ суох тустааҕый? Сырыыта, айана табыллыбыт саха киһитэ «Дойдулаах суор буоллаҕым дии» диэн кыайбытын-хоппутун бэлиэтээн бэйэтин үрдэтинэ соҕус кэпсээччи. Саха киһитэ ити курдук дириҥ ытыктабылынан битигэр-билгэтигэр күннэтэ туттар тылын эйгэтигэр киллэрбитин истэр-билэр буоламмыт дойдулаах суору кырдьыкпын эттэхпинэ олус диэн ытыктыыбын. Бэл, суорга анаан хоһоон суруйбуттаахпын. Хараҕы саататаары эбитэ дуу, хараастыылаах санааны халбарытаары эбитэ дуу. Түөһү ыга анньар тоҥ муус эйгэттэн тыыннаах олоххо тардыстыы баарын эрэмньилээхтик этээри эбитэ дуу. Дойдулаах суор дэтиэр диэри дойду оҥостубутун өйдөтөн-санатан өйөбүл ылаары эбитэ дуу, тоҥ салгыны доргутан тоҕо силэйэн түөһүнэн солоон «Кук-хах» диэн саҥаран суор муҥнаах күрдьэн ааһаахтыыр. Майгыбытыгар-сигилибитигэр, бүппүтүгэр-билгэбитигэр чугас, улуу айылҕабыт бытарҕан тымныытын, өҥүрүк куйааһын, өлгөм өксүөнүн, тыалын кууһун тэҥҥэ үллэстэр дойдулаах суор обургу туһунан истиҥ санааларым, сырдык өйдөбүллэрим итинниктэр. Оҕолоор, дойдулаах суору хаһан даҕаны быһа эппэт буолуҥ, киниэхэ саха киһитэ сорох эрэ өттүн сабаҕалыыр сүдү күүһэ иҥэ сылдьарын умнумаҥ.